Horasma dihita saluhutna Persejaran tu nama godang triwulan 2 2010 sia ari-ari parumah tanggaon. Na di suraton ni si Claudia dohot Pamela konsegra. Sa mahita tu persejaran na papituhon di hari Jumat 10 Mei 2010 sia na jinahahon ni Padita Amron Situmorang. Horas dihita saluhutna Jumat 10 Mei 2010 sia Pabagason Ellen White di bukuna nomor judul Satu Lingkaran Suci halaman 166 sahatro di 170 dalam seri membina keluarga jilid sada Testimonies for the Church volume 6 halaman 276 sahatro di 270 Hasadaun ulaun na perjolo sian akka halak Nasrani ima marsada di rumah tangga. Lam tu parhotna hasadaun sian ruas ni rumah tanggai di parumah tanggaon nai nasida i pakorhon ni akka ama dohot ina nang dohot danak bawa dohot perempuan. Lam tu tibona majala mar pakorhon na bidang matui luar ni parumah tanggau ni. Ellen White seri membina keluarga jilid sada halaman 25. Hata sopisik manang rahasia ni hasadaun ni rumah tangga. Bosir na parwahon parbolatan nang perselisihan di bagasan rumah tangga na adong diruasi ima alani persirangan ni diri sian Kristus. Ro jonok tu Kristus na marlapatan mai ro pajonok ko diri tu akka dongan na asing. Hata sopisik manang rahasia ni hasadaun na bulun di bagasan huriai dohot di parumah tanggau ni. Danda sian dalan diplomatis jala dang ulaon hahomion ni jolma laho manaluhon saluhut haporsuhon ragodang dodisi siani namar jasa alai naraja ima hasadaota dohot Kristus do halaman 160 alu. Aka suku-sukun si hataan na parjolo hatai mataringot tu hagogon na adong di humaliangmu na mangula laho mangalo hasadaun ni rumah tanggai. Ahado dalan na bui tawaronommu tu aka rumah tangga na marjuang mangalo aka hagogon na manegayon. Na paduahon adong do nungaing di huruyam rumah tangga naung marsiram molo adong ahado na boi ulahonommu laho mangurupi aka rumah tangga na mangadopi krisis sisongonon. Na patuluhon hatai masaluhut suku-sukun taringot tu panguluyonon songo dia ma i atus botoon hobar tu hak kristonota di akka ulaon na dia ma prinsip pamikirionon di salagunahon paupaton prinsip pamikirion dia ma naung di ida hobar tu hasadauni rumah tanggai na boy pargunahonokon tu hasadaun ni gereja. Songonima persiajaran sekolah sabat sadarion Horas.